Аефир аҿы иҟоуп аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшцәа, иахьатәи ҳҭыжьымҭа атема хада Аԥсны иҟоу ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьоуп. Уи алацәажәаразы ҳаизыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьо асас. Уажәазы ишәыдаагалоит иҳаҩсыз амчыбжь азы иалаҳкааз ахҭысқәа. Ажәа лымоуп урҭ рыхҳәааҟаҵаҩ Илона Гогохиаԥҳа. Октиабр 19 рзы Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз аиԥылараҿы дырзааҭгылеит октиабр 8 инаркны 11-нӡа Москва имҩаԥысуаз Жәларбжьаратәи алыҵқәа 17-тәи рцәыргақәҵа ахьтәы ҭагалан алҵшәақәа. Уи иалахәын 69 ҳәынҭқарра рҟынтә залыҵ цәырызгаз анаплакқәа, Аԥснынтәи ахьтәы ҭагалан иалахәын 11 наплакы. Октиабр 19 рзы мызқәак раԥхьа Аԥсныҟа иаагаз еиҭаҵуа адиагностикатә мыруга ахархәарала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа ргәабзиара агәаҭара иалагеит. Адиспансеризациа мҩаԥысуан мчыбжьык, еиҭаҵуа амедицинатә хархәагақәа рыла агәаҭарақәа мҩаԥыргоит Аԥсны ахәышәтәырҭақәа зегьы рҟынтә испециалистцәа бзиақәаны иалкаау аҳақьымцәа. Ари аусурақәа мҩаԥысуан ԥшьетапкны, амчыбжь иалагӡаны ихыркәшахоит агәаҭарақәа актәи рыхәҭа. Октиабр 19 рзы аоппозициатә партиақәа рхантәаҩцәа имҩаԥыргеит апресс-конференциа. Уаҟа иалацәажәан октиабр 21 аҽны Аҟәа астадион «Динамо» аҟны имҩаԥысран иҟаз аизара ду. Аполитикатә партиа «Амцахара» ахантәаҩы иусқәа назыгӡо Алхас Кәыҵниа иазгәеиҭеит афбатәи изаамҭанытәым аизара аҿы ишрылацәажәахо Аԥсны ишьақәгылаз асоциалтә-економикатә ҭагылазаашьа, иара убас апартиа аҩныҵҟатәи азҵаарақәа. Иара убри аҽны аоппозициатә мчрақәа имҩаԥыргеит ауаажәларратә хеилакқәа рлахәылацәеи аинтеллигенциеи алархәны аиԥылара. Асоциал-економикатә политикатә ҭҵаарақәа рзы афонд «Аԥра» ахантәаҩы Аслан Бжьаниа игәаанагарала, Аԥсны анапхгара шықәсыктәи русура алҵшәақәа рыла изхыҽхәаша акгьы рымам, уимоу алхрақәа раан зыӡбахә ҳәаз ареформақәагьы нап дыркым. Иара убас, октиабр 19 рзы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа руаажәларратә еиҿкаара «Аруааи» Аԥсны Жәлар ракзаара афорум аҳәамҭа ҟанаҵеит Аԥсны анапхгара имҩаԥырго акурс иадгыланы. Октиабр 20 рзы ҳтәыла аоппозициатә мчрақәа рықәгылара инамаданы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аҳәамҭа ҟаиҵеит. Уи иажәақәа рыла, ҳажәлар ракзаара ауп иалзыршо урҭ кыр шықәса раахыс изызгәышьуаз, гәҭакы хадас ирымаз, зхы иақәиҭу ихьыԥшым аҳәынҭқарра аргылара. Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы дырзааҭгылеит 20 шықәса инареиҳаны аԥсуа ҳәынҭқарра зну амҩаҿы ицәырҵуа ауадаҩрақәа, иара иҟоу аихьӡарақәа ртәы. Ари ашықәс азы, уаанӡа ишазгәасҭахьоу еиԥш, аекономика аиҭашьақәыргылара азын иарбаз ацхыраара ҳмоуит. Уи иахҟьаны ҳбиуџьет анагӡара уадаҩхеит. Аха иҳалҳаршеит жәымзтәи ауалшәахтәқәа 500 миллион мааҭ рыла еиҳаны реизгара, иҳаҩсыз ашықәс аасҭа. Ҳаҿуп иааиԥмырҟьаӡакәа ауалафахәқәа рыҭара, атәанчаҩцәа рԥарақәа рызшәара. Иҳалшеит аусӡбарҭеи апрокуратуреи аусзуҩцәеи руалафахәқәа рышьҭыхра. Гагреи Гәдоуҭеи араионқәа, ақалақь Аҟәа абиуџьет усзуҩцәа руалафахәқәа шьҭыхны рыҭара ҳаҿуп. Егьырҭ араионқәа рҿгьы урҭ аусқәа рыӡбара ҳалшап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳхатәы ԥарала ҳаҿуп аӡи афымцеи лашара мҩангагақәеи реиҭашьақәыргылара. Иаԥыхуп абжьаратә школқәа рҿы ахәыҷқәа рҭаацәа иршәоз аԥара. Иааиуа ашықәс нахыс закәанла ишьақәыргыланы иаанкылахоит ашәахтәқәа ақыҭанхаҩ иҵанакуа адгьыл азы. Ирхынҳәуп 500 миллион мааҭ рҟынӡа акредит ԥарақәа, уалла акыр шықәса аҳәынҭқарра аҿаԥхьа ирықәыз. 200 миллион мааҭ иахьа абанк аҟынтәи рыҭара иалагеит. Имаҷу насгьы абжьаратә бизнес арҿиаразы. Ҳҽазаҳшәоит 2016-тәи ашықәс абиуџьет ҩынтә инарзынаԥшуа рыла аизырҳара. Иаҳӡаӡом, иҟаҵоу макьана ирацәам. Иахәҭоуп еиҳаны аусура. Аха шықәсык ала ицәгьоуп аусқәа зегьы рынагӡара. Октиабр 20 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Москва иҟоу Аԥснытәи ахәаахәҭра ахаҭарнакра анапхгара. Асасцәа, бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит гәахәарыла ишидикылаз Москва имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи ацәыргақәҵаҿы аԥсуа ааглыхыҩцәа иӡырыргаз аалыҵқәа ирауз ахәшьара ҳаракы. Анаҩс аԥыза-министр Артур Амқәаб идикылеит жәларбжьаратәи ацәыргақәҵа ахьтәы ҭагалан иалахәыз аилакқәа рнапхгаҩцәа. Аԥыза-министр урҭ иргаз аиааира рыдныҳәало иазгәеиҭеит ари ацәыргақәҵа иалахәыз аҳәынҭқаррақәа зегь рыбжьара Аԥсны заҵәык шакәу иреиҳау аҳамҭа агран-при иаԥсахаз. Аԥыза-министр аусҭкылаҩцәа агәра диргеит аҳәынҭқарра ахадара аҟынтә адгылареи ацхыраареи анаҩсгьы ишроуа азы. Октиабр 21 азы Аҟәа имҩаԥысит аполитикатә партиа Амцахара изаамҭанытәым афбатәи аизара. Аизара ду иасасцәаны иаҭан ааԥхьара зырҭаз аоппозициатә блок алахәылацәа, Жәлар Реизара адепутатцәа. Аполитикатә партиа Амцахара изаамҭанытәым афбатәи аизара амшхәаԥштәаҿы иқәгылан хәызҵаарак. Аизара аделегациа ирыдыркылаз арезолиуциаҿы адҵа ҟаҵан уажәтәи Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имаҵура аанижьразы. Убри аҽны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр аҿаԥхьа иалагеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥиго акурс иадгыло злахәыз амитинг. Уи еиҿнакааит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа еидызкыло ауаажәларратә еиҿкаара Аруаа. Атәыла амчрақәа рполитика иадгыло рмитинг аныхдыркәша ашьҭахь, уи иалахәыз рҿынархеит Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа хыбрахь. Уахь инеит иара убас Амцахара аизара ду аделегатцәа, аизараҿы ирыдыркылаз арезолиуциа рыманы. Рауль Ҳаџьымбеи урҭ реиԥылара ашьҭахь амитинг иалахәыз рахь инеит Аԥсны Ахадеи аҳәынҭқарра анапхгара аусзуҩцәеи. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба еизаз дырзаԥхьеит Амцахара аизара ду аҿы ирыдыркылаз арезолиуциа. Амитинг иалахәыз арезолиуциаҿы иарбоу апунктқәа ҭкышьа змам акәны ирыԥхьаӡеит. Октиабр 22 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥигеит. Уи аҟны атәыла ахада дахцәажәеит октиабр 21 рзы аполитикатә партиа Амцахара имҩаԥнагаз изаамҭанытәым аизара ду аҟны ирыдыркылаз арезолиуциа. Рауль Ҳаџьымба инаҵшьны иазгәеиҭеит Аҳәынҭқарра Ахада иуалԥшьақәа шынаигӡо Аԥсны Аконституциа иҳәаақәнаҵо аҿҳәара аҟынӡа. Октиабр 22 рзы имҩаԥган изаамҭанытәым Жәлар Реизара аилатәара. Уаҟа иалацәажәан Аԥсны иҟоу ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа. Адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит 2014 шықәса рзы иҟаз алхрақәа Аԥсны азакәанқәа ирықәшәо ишымҩаԥгаз. Атәыла аҩныҵҟа иҟоу аҭагылазаашьа инамаданы Жәлар Реизара адепутатцәа анапхгарахь, иара убас ауаажәларратәи аполитикатәи еиҿкаарақәа рахь аҳәара ҟарҵоит аилибакаареи апатуеиқәҵареи адырԥшразы, ҳтәылаҿы аҭынчра аиқәырхаразы. Октиабр 22 рзы Аҟәа иаатит астудентцәа аабатәи жәларбжьаратәи рконгресс. Аԥснытәи Урыстәылатәи астудентцәа хәымш рыҩныҵҟа ирзеиҿыркаауеит аинтерес зҵоу апрограмма. Актәи аконгресс инаркны иахьа уажәраанӡа ари апроект адгылара арҭоит Нижегородтәи аобласт аиҳабыра, Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара. Аконгресс аатрахь дымҩахыҵит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба. Октиабр 23 рзы атәылаҿы иҟоу ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа ахәшьара аҭо Аԥсны анацәа реидгыла акоординациатә хеилак Амцахареи Аруааи аветеранцәеи аполитикатә мчрақәа рахь ааԥхьара ҟарҵоит аицәажәарақәа ирылагарц. Иара убас Аҟәа араион ахадара аҳәамҭа ҟанаҵеит октиабр 21 рзы апартиа Амцахара имҩаԥнагаз аизара ду ишаанарԥшыз иконструктивтәым аоппозициа. Аҟәа ақалақь ахадареи араионтә еизареи агәҭынчымра рызцәырнагоит иҵаҵӷәы ду аҳәамҭақәа, адгыларагьы арҭоит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥиго акурс. Гәылрыԥшь араионтә еизара излаԥхьаӡо ала, аоппозициа иқәнаргылаз адҵа Аԥсны азакәан хада Аконституциа иаҿагылоит. Араионтә еизара алахәылацәа ареспублика ауааԥсыра зегь рахь ааԥхьара ҟарҵоит атәыла азакәанқәа ирықәныҟәаларц. Иҟоу апроблемақәа зегь рыӡбара алыршахоит ажәлар зегьы анеидгыла ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿ. Аԥсны иҟоу аполитикатә ҭагылазаашьа инамаданы Галтәи араионтә еизара адгылара ширҭо рҳәеит закәанла иалху атәыла ахада, иара убас иадгылоит Аԥсны Жәлар Реизара аӡбамҭа. Атәылаҿы ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа агәҭынчымра шрызцәырнаго азгәаҭоуп анаукақәа ракадемиа аҵарауаа Аԥсны ауааԥсыра рахь иҟарҵаз аҳәамҭаҿы. Иахьа зегь реиҳа ихадоу зҵаараны иқәгылоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит ҳҳәынҭқарра аиқәырхаразы ауаажәларра зегьы реидкылара. Аоппозициатә мчрақәа иқәдыргыло адҵа анагӡара ауаажәлар рҿы иқәгылоу апроблемақәа аӡбаӡом. Аҭагылазаашьа еиҳагьы иаруадаҩуеит ҳәа азырыԥхьаӡоит аҵарауаа. Аԥсны анаукақәа ракадемиа аганқәа зегь рахь ажәалагала ҟанаҵоит аиҿцәажәарақәа ирылагарц. Октиабр 23 рзы Аҟәатәи амилициа ашкол аушьҭымҭацәа рҵара хдыркәшеит. Урҭ дрыдныҳәалеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба. Аушьҭымҭацәа ачынқәа рыҭара иазкыз ауснагӡатә хацыркын аҳәынҭқарратә гимн арҳәаралеи абираҟ ашьҭыхреи рыла. Анаҩс аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба дрыдныҳәало аушьҭымҭацәа ирзеиӷьеишьеит рзанааҭ аҿы аманшәалареи ақәҿиарақәеи. Октиабр 24 рзы асоциал-економикатә политикатә ҭҵаарақәа рзы афонд «Аԥра» ахантәаҩы Аслан Бжьаниа ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥигеит. Уаҟа дырзааҭгылеит аоппозициа имҩаԥнаго ауснагӡатәқәа зегьы азакәан ишықәныҟәало. Ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо Аслан Бжьаниа далацәажәеит ҳажәлар реидкыларазы иҟаҵатәу атәы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿ ишьақәгылаз аполитикатә ҭагылазаашьазы ҳауаажәлар иаадырԥшуеит агәҭынчымра. Ҳара еснагь иаҳгәалашәозароуп Аԥсны жәлар ирхыргаз агәаҟра ду, ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымреи ахақәиҭреи шаҟаҩ рыԥсҭазаара ақәырҵаз. Аӡәгьы азин имаӡам ҳтәыла ахьыԥшымра ашәарҭа аҭаргылара. Арҭ амшқәа рзы иҟоу аполитикатә еибарххарақәа рзы игәаанагара ҳаиҳәарц ҳдырраҭарахь ааԥхьара иаҳҭеит аполитолог, ауаажәларратә политикатә усзуҩ, аҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ Игор Марыхәба. Бзиала шәаабеит. Бзиа жәбааит. Игор Арсен-иԥа, хыхь ишысҳәаз еиԥш, ҳазлацәажәо атема ҳтәылаҿы иҟоу аполитикатә ҭагылазаашьоуп. Ҳәарада, уи згәы иҵымхуа аԥсуак дыҟамзар ҟалап. Шәара политологк иаҳасаб ала, иахышәҳәаауеи, шәышԥахәаԥшуеи? Иахысҳәаауеи, уажәаԥхьаҟагьы ара сышцәажәара рышьҭхьеит, сгәы снархьит, иашаҵәҟьаны. Избан акәзар, 21 октиабр азы Аҟәа, Аԥсны ҳҭнықалақь аҿы, астадион аҿы имҩаԥган аполитикатә акциа, жәлар зыбжьы зырҭаз, закәанла иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра ахадас иҟоу, уқәҵны уца ҳәа иамхра, изакәанымкәа иамхра, абас еиԥш иҟаз аполитикатә акциа мҩаԥган ҳәа сахәаԥшуеит сара. Уи иашам, ус иҟаҵатәымызт. Избан акәзар, насгьы шықәсык ауп ус ахьиухьоу, уа идыргыло агхақәа ҳәа иҟоу, уи ала дамухратә иҟаӡам. Насгьы ас еиԥш аҳәынҭқарра абжьы зҭаны, закәанла иахагылоу ауаҩы иамхра аполитикатә партиа иаӡбӡом. Уи иаӡброуп, ҳара демократиоу аҳәынҭқарра ҳаргылоит ҳәа ҳаҿуп, жәлар реизара апарламент аҿоуп уи иахьахәаԥшуа. Ҳәынҭқаррақәа рҿы, ацивилизациа ҳәа иахьыҟоу змоу рҿы, импичмент президента ҳәа, нас, аҳәынҭқарра иахагылоу игәрамгара азыҳәан уи ишақәнаго еиԥш иахәаԥшуеит. Игха-иԥха иқәдыргылаз, партиоума дзусҭазаалак инициатива ҟаҵаны иқәдыргылаз. Нас уа иҟоуп иара акәамаҵамарақәа ахәаԥшшьа, апроцедура ҳәа шырҳәо еиԥш. Убри иахәаԥшны, иашаҵәҟьаны аҳәынҭқарра ҵзыршәаауа, наҟ-наҟ аҳәынҭқарра анапхгараҿы иааныжьра ҟамло, убас еиԥш џьара акы ҟаҵаны дыҟазар, ажәлар ирбо, ираҳауа иҟазар, ишьҳәаранӡа иахәамԥшӡакәан, унаскьа, анапхгараҿынтә ухы уқәиҭтәуп ҳәа, уигьы дықәцаны ҳара ишыҟоу еиԥш акәымкәан, унаскьа, угәра гам, наҟ-наҟ аҳәынҭқарра ҵызшәаауоуп, ас иҟалаӡом ҳәа, уи жәлар реизара, абжьы зырҭахьоу адепутатцәа ҳамоуп, убра еимҵаркыроуп, еимҿаркыроуп, иара ихаҭа, Аԥсны аҳәынҭқарра ахаҭа днаганы абас, абас, абас иудыркылақәа абарҭ роуп ҳәа, абас иҳәатәуп акәымзар, егьыс аполитикатә партиа абас ауп, хымш рыда ҽҳәара умаӡам, уқәҵны уцароуп ҳәа. Уаҳа анцгьы имҳәакәа, егьысгьы имҳәакәа. Ус ишьҭра иашам. Иара ҳҳәынҭқарра иалшаӡом ас еиԥш. Абас еиԥш ҳанигәыдибаҵа-ааигәыдибаҵо иҟалома, ҳҭагылазаашьа зеиԥшроу? Уа аҷкәынцәа ссирқәа ыҟоуп, рхы иамеигӡаӡакәан абџьар кны ашьа карҭәозаргьы хьаас ирымкӡакәа Аԥсны аҳәынҭқарра зыхьчаз. Ас иазныҟәоит ҳәа сыҟаӡамызт. Абри ауп зегь раҵкьысгьы сгәы сырхьны, бжьык сыџьбараны сцәажәеит сара ақыҭаҿы санааиҵәҟьа абри анызба. Избан акәзар, са ишыздыруаз аизара ду мҩаԥыргоит ҳәа, ус ауп. Аполитикатә партиа «Амцахара» аизара ду. Иара аизара дугьы астадион аҿы ииашаӡам. Иҟалаз ахҭыс, сара усзҵаауаз сгәы снархьит. Нас ашьҭахь егьырҭ амшқәа рҿы излазбо ала, араионқәа рҿоума, рызегьы ргәы рнахьны ицәажәоит. Иҟәымшәышәны ицәажәоит, избан акәзар, ҿыҭ аӡәы аԥсуа ихы иаҭәеишьаӡом акәымзар, даара ргәы рнархьит. Шьала икәабо, ҳаԥсны аҳәынҭқарра ҳәа Аарла ҳәа макьана ажьапы иқәымгылаӡакәа, нас ани игәаԥхар сҟалоит, џьоукы 2000 еизызгоит, џьоукы 3000 еизызгоит ҳәа иҟалома? Аԥсны иқәынхоз, зыбжьы зҭар зықәнагаз 51, 52% еизӡамкәан жәлары зегьы далырхит Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба. Ари иаамҭа ҿҳәара мааиӡакәан, уқәцҳа, арҭ џьоукы ирҳәоит, егьырҭ даҽакы рҳәар, нас ҳаиҿанагалароума? Ашьа каҭәароума? Уи 2004 шықәсазы иаамбеи ҳахькылнагаз, уажәыгьы иҳаныԥшуеит ҳара ҳаидымгылараҿы, ҳажәларраҿы. Сахьахәаԥшуа, иаарласӡаны иҟаҵатәуп ахәшьара аполитикатә, ҳәынҭқарратә политикатә ахәшьара аҭатәуп 2004 шықәсазы иҟаз, аҳәынҭқарраҿы ишнеиз. Ҵыԥх маиз иҟаз ахҭысқәа, 2014 шықәсазы. Убра аҳәынҭқарра аадырҳәит рҳәоит. Аҳәынҭқарра переворот, государственный переворот, уи мчыла инеины абџьарқәа кны аҳәынҭқарра иҭыԥаҿ итәазар. Уи аамбеи, ара аҳәынҭқаррақәа аамбои еилаҳәа ишаауа, ус еиԥш ара иҟаӡамызт. Абра политикатә партиа «Амцахара» инадҳәаланы исҳәар исҭаху, агазеҭ аҿы Республика Абхазиаҿы иануп. Иара 21 октиабр азоуп ианыҟалоз аизара ду. Уи аԥхьаҟа апресс-конференциа ҟарҵан, ажурналистцәа ианырҵеит абра, иара усҟан ахантәаҩыс далрымхӡацызт, аха ахантәаҩцәа дрыуаӡәкын, Алхас Кәыҵниа ихизҵаауаҿы, абри астадион аҿы еизганы, нас ушьҭан Аԥсны аҳәынҭқарра иахагылоу иамхрагьы убрахь ахы амырҵысӡои ҳәа абас аҳәоит. Не послужит ли съезд катализатором стихийного митинга и попытки свержения власти? Абас азҵаара ҟарҵоит. Иара аҭак ҟаиҵоит, значит, со всей ответственностью, значит, перед согражданами, и выступления партии, как и выступления блока, никогда не содержали призывы и свержения к власти, абас иҳәоит. Абас ҳәаны, нас, маи аахижьҭеи ҳара аҳәынҭқарра ахада дамҳхраны ҳгәы иҭан, аҽамԥсахӡакәан, иахьагьы иаҳҳәара иоуп ҳәа, асъезд ахықәкы амш азҵаара аҽаԥсахит уҳәаратәы, аполитикатә ҭагылазаашьа Аԥсны иазыӡбны, Аԥсны аҳәынҭқар абжьы зауны, изакәанла Аԥсны аҳәынҭқарра иахагылоу иамхра ҳәа, ас ҟалашьа амаӡам, ас уҳәар ауӡом, ас иҟалаӡом. Абри ауп, абри иаҳәо. Ус анакәха, ас аӡәы ргәы ишҭоу иахьа ақалақь иахагылоу азин риҭоит ҳәа сгәы иаанагаӡом, астадион аҿы иаргьы гәыбӷан иоуа дҟарҵеит, ргәы иҭаз хазызаарын, нас ас рымҳәар акәын. Уа санкциа рымоуп, егьоуп, дара аизара уа имҩаԥаргар шыҟалоз егьиуаз, Аԥсны аҳәынҭқарра, ақалақь Аҟәа иахагылоу Адгәыр Ҳараз азин риҭеит. Аха ас шыҟалоз ара уанӡагьы ирызҵаахьан, ус ҟалаӡом рҳәеит, аӡәгьы далҳхуеит ҳәа ҳгәы иҭаӡам, ҳасъезд амацароуп ҳәа. Ҳара даҽакала абас имҩаԥгоуп, иаҵоу шьҭа мбашьа ыҟаӡам, еилымкаашьа ыҟаӡам. Абас ауп иҟоу. Ас уаҳа иҟамлароуп, наҟ-наҟгьы ҳгәы ҳҽанызароуп, иара Аԥсны аҳәынҭқарра иахагылоу акәшара иаҭәашьатәуп, иҟаз ибоит, шәызҿу иара акәӡам, аус еицаауп ҳәа изыҳәатәу идырп ҳәа сахәаԥшуеит, ишԥеизымдыруа, идыруеит иара Аԥсны аҳәынҭқарра аҭыԥқәа ирацәаӡаны ибахьеит, избан акәзар, Владислав Арӡынба дазыҟаиҵон Аԥсны иара иаамышьҭахь ахаргылара. Иара иаҟара ԥышәа змада, абжьыҭира цеит, иааиз днарышьҭит. Акы заҵәык, нас, дара рыхҩык анҿы зыбжьы зҭиуаз аҭыԥқәа рымоуп. Иара ус даанхазар, нас, џьара ҭыԥк изрыԥшаап, мамзар зны уаангылар рҳәазаргьы, нас, уи ас иқәԥатәума, ас еиԥш аҳәынҭқарра ҵызшәа ус ҟаҵатәума? Иҟаҵатәӡам, иара иаҟара издыруада? Диуриступ, аҵара дуӡӡа имоуп. Даара дахьцәажәо аԥсышәалоума, урысшәалоума, ауаҩы еилызкааӡо иоуп. Абас сахәаԥшуеит. Шәгәы ишԥаанаго, 2004 шықәса раахыс иаауа акы акәу, мамзаргьы аҵыхәтәантәи ахҭыс даҽа ҟазшьак амоу? Абри 2004 рзыҳәан зеикоуп абри хәыҷык иара афҩы ҳнаҵит, арахьгьы абрахь аҿаанахеит. Абрахь аҿаанахеит. Избан акәзар, ҳара ҳаԥсуаа ҳҟазшьа, аменталитет ҳәа уҳәозар, аисра ақәԥара ҳа иҳаздырӡом. Насгьы ҽҳәарак ҟалаанӡа, закәанда ҳәа абри азҩа аҳәынҭқаррақәа ԥыххаас, шәыжәымбои, Ливиоума, Иракоума, ҳа ҳаиԥшума аҳәынҭқарра зырхәаҽуа, ацивилизациа ахы хтлаз, Шьамтәыла, Сириа ҳәа изышьҭоу, еибашьрада иԥыххаас иҟарҵеит. Уа инхоз атәылақәа аҳәынҭқарра рымаӡамкәан ианыҟала, ахьча дызмам арахә реиԥш рхыла инхан, ауаа жәыланы Европатәи аҳәынҭқаррақәа рҿы. Уажәшьҭа миллионк еиҳахахьеит абыржәы Европаҿы ишаны, зегь аҵкьыс Германтәылоуп ихнеиз, абас ишаны, ицҟьаны иҟазҵо еибашьрада, аракетагьы ҳҭахым, акымзаракгьы ҳҭахым ҳәа атехнологиақәа рҵан, абас аҳәынҭқаррақәа ԥыххаас иқәырҵоит ҳәа иаҿуп. Ҳара ари ҳамаӡамкәан, дара ақырҭқәа ракәын уи змаз. Шеварднаӡе дышцәажәоз имахәцә нкны, атрибуна даақәхны, Саакашвили днеит. Револиуциа роз ҳахьӡтәны, Америкаагьы аԥара иҭаны, абас иддырҟаҵеит. Изхысҳәаауа, урҭ рызҩы уахь иҟандаз, арахь ҳа иаҳмоуандаз ҳәа сахәаԥшуеит, аха адац аԥашә абрахьгьы иҟоушәа, иҟоушәа акәӡам, иҟоуп. Иҟоуп, ас иҟалаӡом. Аџьабаа азызбахьоу, автомат кны Аԥсны аҳәынҭқарра абызшәагьы аанхандаз, Аԥсны иԥсадгьыл аԥсуа дыԥшәыманы дыҟандаз ҳәа еибашьыз ахацәа ираҭәасшьаӡом, абас еиԥш, иахьа ари дысгәамԥхаӡеит, ари дабхзааит. Уаҵәы дара аннеилак, шықәсык инамгакәа даҽа џьоукы аҵыршә иасыр, нас ари ҳҳәынҭқарра, иара ҳазхазҵаз аҳәынҭқарра дуӡӡа Урыстәыла аҽԥныҳәа аҭо иаауеит иахьагьы. Уара шәызҿу закәи, нас, шәхала ишәзымӡбо арбан аҭыԥқәа роума ишәшьуа, шьала икәабо шәҳәынҭқарра шәымбаӡои ҳәа рымҳәаӡои? Владислав Арӡынба ацәашьеиԥш ишаабоз ихақәиҵан, дыбылны ихақәиҵеит. Сергеи Дбар убас, Сулҭан Сосланиев убас, рхы иамеигӡаӡакәан. Нхыҵынтә аҷкәынцәа ааны конфедерациа аҿынтә рхала Аԥсны ҳхьчоит ҳәа, абри ҳара иҳашьцәоуп ҳәа иааны ашьа карҭәеит. Аԥсны зымбаӡацыз ҳџьынџьуаа Ҭырқәтәыла инхо ааны, Шьамтәыла иҟоума, Иорданиа иалахәыз аҷкәынцәа 11-ҩык, 12-ҩык еидӡамкәан абра иҭахеит. Ҳара ҳаԥсадгьыл ахь ҳжәымган, Аԥсны ҳажәжа, ҳара даду иахәшҭаара ҳәа абра иааны иаҳзырхьчеит. Нас абри аҵакы еилаҳамкаар шԥаҟало? Абри еилаҳамкаар, ашьа ҳаӷыргылар ҟалома, адамра хыла иҳарсыр ҟалома ауаа ссирқәа? Иахьа уажәраанӡа аԥсуа ҳахыԥхьаӡара ианаԥшуа иҟоуп. 3000 еидӡамкәан ауаа аҷкәынцәа ҭахеит. Ҳҳәынҭқарра пату ақәҵатәуп, ҳҳәынҭқарра хьчатәуп. Абри аҟара абас аџьа баны, ҳара Нхыҵ Кавказ аума, ҳазҭахӡам аҳәынҭқаррақәа иҳаҵашьыцуа абас ҳаныҟоу, ҳҳәынҭқарра дуӡӡа ҳаназхарҵа. Ари еиҷаҳатәуп, аӡәи-аӡәи, абыржәы убра агхақәагьы ирбаз, ҳаџьым иҿы инеины инатәаны, абри ириашатәуп, абри уриашар улшон, иумыржит. Уа профессионал бызшәала ицәажәатәуп, ани амҩаҿы астадион аҿы угыланы аҵаршә уасны уи ала усала иузгәаҭаӡом. Иарбанҵәҟьоу? Насгьы уа ииашамкәа ирҳәақәоз ыҟоуп, иҿаԥызшқәоу ыҟоуп. Баша алымҳаҿы иааиуеит ҳәа арџьара, ус ирҳәеит акәымзар, уи иҵаҵӷәыдоу аргументқәа мыт еиқәырԥхьаӡара зҿы иҟоуп. Шәара шәеиԥш ирацәаҩуп изҳәо, иаҭахуп еидтәаланы аицәажәара, аилибакаара ҟаларц азы. Аха убри аан аӡәгьы иҳәом мҩақәас иҟаҵатәу. Абыргцәа ражәа анырра аман ахаангьы ҳауаажәлар рҿы. Ус ауми? Ҳаинтеллигенциа ахаҭарнакцәа, ҳҵарауаа, ҳашәҟәыҩҩцәа, зажәа акраҵанакуа аибашьра аветеранцәа адгаланы, ажәлар аламгалакәа, ҩныҵҟала ирыбжьаҟазаны иахьазы еиҟәшаны иҟоу ҳажәлар реидкылара залыршахома шәгәаанагара ҳаҳарц ҳҭахын. Иара даҽа мҩак, иуадаҩуп ари азҵаара иҟабҵаз, ус аҟаҵара. Избан акәзар, убриаҟара ҳагәқәа еицәыхьшәашәахеит. Еицәыхьшәашәахеит. Насгьы иара ҳаџьым иаҳаз дуаҩыми ари? Ари роботны уа дахагылоума? Уқәҵны уца ҳәа, нас, иара ихала иҭахны дааизшәа. Ас иаҳәара, ас иҟоу ауаа рацәажәара ицәыуадаҩхоит, аха иара уа ацәажәараҿы далархәымзаргьы ҟамлои? Уанӡа ицәажәаша ыҟами, егьа аибашьцәа ыҟоуп, егьа еилибакәу ыҟоуп, ас збакәу, егьыс збакәу, хра зроу шәызҵаарақәа абыржәы ирыӡбар ҟалозма, шықәсыкала абни ишьҭырхыз азҵаара аӡбшьа иауазу, иамуазу? Профессионалтә бызшәала ҳаицәажәар уа иаацәырымҵуеи зегьы? Ауаҩы иамхроума иаҭаху? Уа дара ыҟамзи, абжаҩык аусураҿы иҟан, абжаҩык уа иалалахьан. Абри адиалог аҟамзаара акәзар ҟалап аимак-аиҿак зхылҿиаауа еиҳарак. Сара сахьахәаԥшуа уажәы, гхақәак имамкәа дҟалаӡом Рауль Ҳаџьымба, аха ишәа ркны уаҩы сизыӡырҩӡом, егьи ауаҩы сиацәажәаӡом ҳәа, ус еиԥш, иара инапхгараҿы цәаҩас ҟазшьас имоуп ҳәа сызҳәаӡом, срықәшаҳаҭхаӡом. Избан акәзар, иацәажәара рызҭахны ҳаидимкылт ҳәа аҽҳәара амш рызҳәоит ҳәа сыҟаӡам. Аҩганкгьы рхықәкы акоуп, еилкаауп. зегьы аҩганкгьы ирҭахуп аҳәынҭқарра ԥхьаҟа агара. Аха убри аан еицырзеиԥшу мҩак рзылымхит, изыхҟьои убри? Сара мчыла, ақәыӷәӷәарала, ультиматум ҳаззырҳәо еиԥш ала, арҭ ас идәықәлеит, ас узларацәажәои? Хымш умоуп ҳәа акымзарак, абарҭ еиқәҳԥхьыӡ узхоит, абри уара уамхра ҳәа. Дара азин рымаӡам ус ақәыргылара. Ну, инициатива, нас, убас ажәа аларгылар ҟалоит Аԥсны жәлар рпарламент аҿы. Аха апарламент аҿы еицҿакны иашаӡам рҳәахьеит. Иҿҳәара ахынӡаҟоу ус иуроуп, дызхамыхәо аҵаӡгәы дауп ҳәа, нас, абас иҟоуп. Абас ианыҟоу, нас, уажәы ргәы хьшәашәаны иҟазар, рызнеишьа иҟоу, ҳмеицәажәара дауӡом, ибатәуп, шәызҿу закәи, ҳабжьы ршәкын, шәеибашьуан, нас, Аԥсны ишызиацәоу шәзеилымкаауа шәыҟоума ҳәа раҳәатәуп. Иаақәымҵыр ҟалом, ҳмаҵураҿы џьара ҳамнеир ҟалом ҳәа аӡәы иҳәоит, абас даҿаапкны иҳәоит ҳәа сыҟам, сыздыруам. Аҵыхәтәа шԥажәбо? Аҵыхәтәа ҳара азин ҳамаӡам, ас ашьа каҭәаны ҳаӷрагыланы, абриаҟара аԥсҭабара, абриаҟара ҳАԥсны ианыԥшуа аҷкәынцәа ҭарханы, ҳАԥсны ҵызшәа аус ҟалар, дсашьоума, дысҭынхоума, дызусҭазаалакгьы, дахатәизаалакгьы, уама ҟаиҵахьазаргьы, Аԥсны афырхаҵа ҳәа дыҟазаргьы, егьи атанк иҽаҵыжьны ишишьуа дыҟаны, иахьа абыржәы аҳәынҭқарра закәанла иалхны иҟоу ауаҩы дамсхуеит ҳәа изакәаным ҳәа далагозар, ашьауӷа дақәшәароуп, ишақәнаго еиԥш аконституциа азакәан шеилагаз иаҳәаны, ахәшьара аҭаны, акьыԥхь аҿы иҟаҵатәуп, қәнага дақәыршәатәуп. Ус иҟаҳҵар, егьырҭгьы ус иҟарҵоит, даҽа џьоукгьы ус иҟарҵоит, ирымхало иааиуеит, амала иубаратәы иҟоуп. Адемократиа ахьӡтәны. Демократиа ҳәа, аԥсуаа раҟара демократиа збо арбану? Раԥхьаӡа иргыланы ламыс умазароуп, уцқьазароуп аԥсуара унаднакыло. Уи зегьы ирыздыҟәгома? Абриоуп иҟоу. Ҳаԥсны ус ирхаџхаџуа, иҵшәаауа иаамуроуп ҳазегьы. Амала сара излазбаз ала, Анцәа иџьшьоуп, ахьаа ирымаз рымдыруази, ажәлар зегьы еицҿакны, ас иҟамлароуп, ас иҟалаӡом, ҿыҭырӡәӡәалагьы ауаҩы иацәажәара ҟалаӡом ҳәа абас рҳәеит. Аҩганкгьы ирабжьыжәгарц ишәылшои? Ирабжьызгои, ҳмеицәажәарада ҟалаӡом, ргәы нхазаргьы, икәымак раҳазаргьы, аҳәынҭқарра ҵызшәаауаз аус ҟашәҵеит ҳәа раҳуазаргьы, уа аҭҵааратә ус аҿы иҵегьы хәыҷык инадырхха-аадырххоит ҳәа сыҟоуп, ишақәнаго еиԥш иқәнаго рарҳәароуп, изԥшьаргаз шиашамыз, ҳҳәынҭқарра ишаԥырхагаз рарҳәароуп, аха ирбаз, хра злоу, ҳҳәынҭқарра иахәаша азҵаарақәа ишьҭырхыз ҳаидтәаланы изырҳәаша ыҟоуп, ирԥшаароуп, ҳаицәажәароуп, урҭ ԥсуаауп, унзыгәҭасуа ауаҩ дыҟаӡам, ахархәара иуроуп, ишьҭырхуа азҵаарақәа иуӡбша иахьа иҟоу. Са сшахәаԥшуа, Аԥсны иҵызшәаауа, мамзаргьы абри Қарҭҟа иԥшуаз, абри Урыстәылахь ҳаполитикатә хырхарҭа иҳамоу згәамԥхо, значит, убри егьа ипрофессионалзаргьы Аԥсны аҳәынҭқарра амаҵурақәа рыҭара аасҭа икәадазаргьы, иахьатәи уаҳа даҽа политикатә хырхарҭа ҳамаӡам, Урыстәылоуп, егьиума, ақырҭқәа рахь шьҭа ҳазцаӡом, шьҭа убри иаартны еибаҳҳәап. Ҳцозар зегьы, нас ус акәзар, ҳҳәоу еиҿакны иаҳҳәап акәымзар, ҳанзырҵоит ҳәа иҳақәлаз рышҟа ҳашԥацо? Ус анакәха, ҳазыхьчогьы политикатә хырхарҭасгьы Урыстәылада егьҳамаӡам. Ус анакәха, абас иҟоу аалԥшааны, егьа профессионалра иԥсышьазаргьы рҳәынҭқаррақәа рҿы иалхәшәааны ихаргылатәуп. Насгьы аҿар иаҳа ишьтәуп, иԥсышуа днеир иаҳа еиӷьуп, ипрофессионалланы Аԥсны ҵызшәала Аԥсны дахагылазар аҵкьыс, аҭакԥхықәра ахьыҟоу аҿы дыҟазар аҵкьыс. Абзиара Аԥсны иаԥеиԥшзаап, убриаҟара ҳхы аагахьеит. Пату иқәҵаны ҳара иаанхаз, абри аибашьра ицәынханы иаанхаз, пату иқәҵо ҳҟамлакәан ҳзыҟалаӡом, абааԥс. Ҳара ҳаиқәххыр ҟалома, ҳара абџьар ҳкыр ҟалома, ҳара икәым аӡәы ишьапы кыдҟьар ҳәа ҳшәозароуп. Москва иҟоу 8000 еиҵамкәа Москва иҟоуп, арахь иаауазароуп, ара ҳадгылозароуп. Ҳара ҳӷьыра зегь раҵкьысгьы Ҭырқәтәыла иҟоуп, 500 000 еиҵам. Арҭ ара ианбаауа ҳа ҳахәаԥшуп, ҳа ҳԥхьаӡароуп ҳара 1900 шықәсагьы ауама дуӡӡа ҳақәзыршәаз, арыцҳара дуӡӡа, атрагедиа захьӡыз ҳақәзыршәаз, иара убри ҳахԥхьаӡара иахҟьоуп абас, иахьа уажәраанӡагьы ҳАԥсны ԥшӡацәоуп, зегьы ирҭаххан, иҳамаркыр рҭахуп, ҳаибашьра абас ҳзауа. Пату еиқәаҳҵароуп, аманшәалара Аԥсны иазеиӷьасшьоит. Иҭабуп даараӡа аамҭа ԥшааны шәахьаҳзааиз. Иҭабуп, абзиара шәықәзаат. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, ҳара дсасны дшаҳҭаз аполитолог, ауаажәларратә политикатә усзуҩ, аҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ Игор Марыхәба. Аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа» абри ала ихыркәшоуп. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа амҽышазы. Абзиараз.